Bless them that curse you, and pray for them which despitefully use you. May God bless you. Amen. An chelo tu cheu chu malsawm sak ula. Asoi sa tu cheu chu trong trai sak rawh. Min soi sa tu tetsu kan trong trai sakang. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.